Care Pilse, napus premai pieva, adragamu, conia sedrai place. Dobro je, neću. Eno, Ne mogu. ah, moj aljo. Neću. Pa da, kad sam već upalio. Zaljubljeno, majka zbori, što je sine, što te mori, zašto tvoja mladost vene, da ti nije, što zbog mene, nije, majko, života mi tvoga, ne bolujem ja mlađa zbog toga, moram reći tebi majko mila, Bosanka me je jedna osvojila. Je dosta? Popit ćemo ja i mujo tamo kad dođemo čitavu Nišićku pivaru. Je dosta, majko? Dosta. Olješe.